Sab kawg. Hnub no luaj teb mas sab kawg na. Sab tiag li na. Ua Nyab Laj zog ces luaj teb luaj tsawb li no xwb na. Luaj li qhov nej pom. Puag pem no tuaj, zaum no ces hnub ci ci tsis pom. Kuv lub niag maiv ces nyob no. Ob leeg xwb ua Nyab Laj zog. Luaj txiv tsawb luaj txiv lws, mas li twb lub loj kawg ntawd tiag. Sab sab li, sov ib ntsis tso na. Lub lauj phem mas nws ntas mus tod. Teb chaws no los kuj xis nyob kawg. Puag tim no los pom puag tim qab ntuj xwb. Tim no ces pom puag tim qab ntuj xwb, kuj tiaj kawg thiab. Lub roob pem no ces siab dua ntais lawm. Cov phooj ywg, leej twg xav ua zog ces tuaj ua na. Tuaj nrog peb luaj txiv lws luaj tsawb tej no, peb mam nyob ua si lom zem xwb. Nyiaj hli kuj siab kawg thiab. Leej twg xav luaj txiv lws txiv tsawb lossis xav tu txiv tsawb txiv lws mas tuaj lawm no na. Txhob mus ua pem Suav tuaj nram no xwb, nram no kuj ib yam mus pem Suav na. Nram no ces yog leej twg muaj txij nkawm ces ib hlis ib xyoo 110 na. Ib xyoo 110, wb ob tug no ces ntsuag no xwb tsis muaj txij nkawm ces wb tuaj nyob ob tug qha qhuav no ntsia saum ntuj xwb ua dev nqov ntuj no xwb. Sab tshaj plaws. Luaj ib hnub tav no hnub yuav qaij nroos pem na. Yog tias leej twg nyiam tuaj tu lub vaj txiv lws no ces ho coj ib txij nkawm tuaj tu na. Lawv tseem yuav neeg ib txij nkawm tuaj tu lub vaj na. Yog tias thaum nej tau pom lawm nej nyiam rau nej ho xav tuaj tu no los nej ho tuaj na. Kuv qhia kiag tseeb tseeb rau nej hais tias lub vaj no ces nws nyob rau nram Thaib Nkuaj na. Yog leej twg xav tuaj ces sau ntawv rau kuv es kuv qhia nws tuaj na. Muaj txij nkawm mas tuaj ua tau kawg. Txiv lws kuj ntau kawg thiab tab sis mas ob niam txiv ua mas nws ho tau tau nyob. Wb ob tug nka nka no ua xwb twb tau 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 zaum, fws twb tsis los ib nyuag lub li ab. Tsis tas li ntawd na, ua no ces Nyab Laj twb tsis tuaj ntsia wb li ces wb ua wb nyob wb li xwb na. Hais tiag tiag tau zoo nyob tshaj plaws na. Nyab Laj mus tsev li ob hnub peb hnub ces Nyab Laj tuaj saib ib nyuag pliag xwb na. Raws li nej pom pem no ces txiv lws kuj ntau kawg pem thiab. Pem no ces tseem yog qhov tsawg xwb na, qhov kuv tso nej pom no na. Mus no puag pem cov ntoo siab siab puag pem ces peb lub nyuag tsev pw nyob pem na. Yuav yuav nyiaj no tsis yog dog dig thiab os. Tom no ces tsawb ntau kawg tas li thiab tab sis mas lub vaj tom ko tsis yog yim Nyab Laj no lub na. Nws muaj nws ib yim lawm. Tuaj tu tsawb. Qhov no mas ua kuj ib yam li mus pem Suav li na. Ob hnub mas tau ev tsis tsawb yam li ev pem Suav ntag na. Cov no kuj yog tsawb teem thiab os, tsawb teem nyiaj pem Suav thiab ntag na. Qhov no ces ua nyiaj Nyab Laj ces ib hnub 108 na. Nyiaj Suav ces tsis paub tab nyiaj Nyab Laj ib hnub 108 na. Ib hnub 108 tab sis mas yus tseem tau nyob them thiab os. Lawv yug mov si, yus xav noj dab tsi lawv nqa tag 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 tuaj, yus hais tias nqa nqaij twm tuaj no lawv nqa los nqaij twm tuaj ntag na. Sij hawm no ces pw ua tej hav nyom no xwb lauj. Pw ua si xwb na. Luaj teb laj luaj ces nyob, nyob nyob laj nyob ces luaj teb xwb tej no. Peb luaj li nej pom no, luaj lub hauv paus kom du du no xwb. Qhov tseeb twg mas faj kawg os, tab sis mas tsis tau ntshai, muaj maiv luaj na. Muaj tshuaj tsuag huv si, muaj txhua yam txhij txhua li nej lub siab nyiam kiag na, tab sis mas vim hais tias yus tsis muaj txij nkawm tuaj ua ces nws laj laj ua xwb na. Mus txog tsev nkees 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 los tseem mus ua mov noj na. Tag kis los txiv neej lam lam kis thiab ces tseem sawv ua tshais noj thiab. Ces laj kawg, tau ib tug poj niam tuaj ua mov mas tsis laj li. Cov txiv tsawb no los ob hnub mas yuav mam ev thiab. Txiv lwm no tsis tau txi na. Muaj sij hawm yog kuv coj nej mus saib cov pem, cov pem txi ntau kawg na cov phooj ywg. Txoj me kev ua zog ces mus muaj tej lub sij hawm tuaj pw nram teb no mas ntshe twb tsis khwv pes tsawg ab. Nyob zoo na. Thaij li no rau nej pom xwb, yog leej twg nyiam raug no ces ho sau ntawv tuaj rau kuv lossis hu maiv tuaj rau kuv na. Hais txog ntawm tus nqi ces nej xav paub ces nej li hu maiv tuaj noog kuv na. Ces kuv mam qhia tus nqi rau nej na. Qhov tseeb tiag mas tu lub vaj txiv lws no mas tau nyob kawg, kuv hais tiag tiag rau nej na. Sawv daws nyob zoo na, muaj dab tsi sib ntsib dua.